fɔ du dɛn wok fɔ mek shɔ se dɛn protɛkt ɛn promot human rights biznɛs na di kɔntri. Fɔ di Society for Radio Democracy, mi na Usman Kamara de ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu, ɛn as wi tɛl una tide, wi de luk at difrɛn ishu dɛn. And at this moment, I want to welcome the head of media na Salone Police, Assistant Commissioner of Police, Braimah Kamara. Good morning and welcome to the program. Thank you. Oke, so yu de fɔ gi wi update, I mean, specifically on the alleged murder of Sia Kamara. Bɔt bifo yu stat dat, tek wi tru on una recent update, especially on the transition una de on from coming from force to service, do wi no se na a process, bɔt wi na di current stage we una de rayt naw. Wɛl, wi de at the stage of, wan, wi dɔn du wetin wi kɔl benchmarking visit to Ghana, bikɔs dɛn bin dɔn go tru di process bifo, arawnd 2002 to 2003, 20 years ago. Ɛn wi tray fɔ go lan frɔm dɛn aw dɛn go tru di process, sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn du, we dɛn dɔn rich to, ɛn sɔm ɔf di bɛnifit. Wi dɔn du da wan de, wi dɔn kam bak, wi dɔn go lan se wan, wi gɛt fɔ luk at di lɔ dɛn we wi gɛt, bikɔs di lɔ we de naw, as of recent, na lɔ we de favour force. Bikɔs if yu luk at di Constitution, section 155, subsection 1, i se there shall be a police force. Yu ɔlso luk at di Police Act of 1964, i ɔlso tɔk bɔt di police force. Ɛn ɔl ɔda tin dɛn we sɔm man go kɔl am se di ɔda tin dɛn we ang arawnd am, dɛn gɛt fɔ du wit fɔs. If yu luk at di Public Order Act number 46 of 1965, we naw dɔn transition to the Public Amendment Act of 2021, bikɔs ɔf dɛn dɔn expunge part 5 ɔf am. I ɔlso de tɔk bɔt a police force. Dɛn basically de ɔlso tɔk bɔt a police commissioner being the head of the police. Bɔt wi nɔ gɛt police commissioner egen. Police commissioner na a rank within the police, but he's no longer the head. Wi gɛt tu ɔda ranks afta police commissioner, we na di deputy inspector general ɛn inspector general. So ɔl those things more or less dɔn bikɔm obsolete. So wi gɛt fɔ go bak na di drawing board ɛn tray fɔ mek shɔ se yu adjɔst dɛn lɔ dɛn de. These are things we wi go lan de. Bɔt bifo wi de ivin go lan am, wi bin dɔn tek sɔm steps. UNDP de spɔnsɔ di Law Reform Commission, we dɛn gɛt a kɔmiti we de luk into di Police Act of 1964, we misɛf sɛf na a mɛmba na da kɔmiti. Wi dɔn ɔlmos dɔn finish di buk insɛf. Wi dɔn update am. Ɛn naw di tɛm we wi dɔn rich na fɔ lɛ wi tek am to di pɔblik, lɛ dɛnsɛf go gɛt dɛn yon se to di dɔkyumɛnt. So arawnd di 7, 8, 9, 10, wi go tek am arawnd di kɔntri fɔ lɛ dɛnsɛf go ɛn go gɛt dɛn yon se. So na wan ɔf di eria dɛn dat egen. Dɛn di ɔda eria dɛn gɛt fɔ du wit capacity building. Yu no, in di transition, pipul dɛn mindset, pipul dɛn attitude, and the way of doing things bin ɔlwez dɔn bi fɔs, fɔs, fɔs. Naw yu de muv from you being the master to you being the servant. So it's like a servant-master relationship. Initially, it was master-servant relationship, but naw, na yu de bi di servant. And if you are going to be the servant, yu ɔlwez gɛt fɔ ensure se yu de in the good light of your master. In other words, di polis fɔ ensure se dɛn de in the good light of the civilians. Ɛn so di polis we wi de muv to, i gɛt fɔ bi people-oriented or people-centered policing, we ɛvritin gɛt fɔ bi. Wi dɔn de du community policing we wi tray fɔ kɔl am se local needs policing. Wi bring about LPPB and all the stuff of it. Bɔt wi naw gɛt fɔ intensify wi community policing drive, making sure se ivin skuls, na di least community, wi fɔ tek polis in de ɛn tray fɔ mek dɛn aksɛpt am, ɛn aksɛpt am di gud we, nɔt di bad we. Wi ɔlrɛdi no se pipul dɛn dɔn gɛt natural prejudice. Sɔm dɛn frɔm we dɛn smɔl. Mi na wan pɔsin, we mi smɔl, wi de na skul, dɛn wi du sɔntin, dɛn go bring polisman kam trɛtin wi. So ɛnitin we apin, dɛn go bring polisman kam. So mi dɔn lɛk fil to se polisman na wan kayn bad pɔsin. So we yu gro ɔp, da kayn ɔf prejudice de in yu. Ɛn dɛn wan dɛn we du public relations go tɛl yu se wan tin we de responsible fɔ lɛ sɔmbɔdi fɔm a perception about an institution, di personnel ɔ wetin dɛn de du, dɛn savis we dɛn de render, i gɛt fɔ du wit prejudice. Yu no, so if yu gɛt da kayn ɔf prejudice se di polis na bad pɔsin, so ivin if dɛn mɛnshɔn di polis, ivin we dɛn du gud, as far as yu kɔnsan, di polis na bad pɔsin. So wi want fɔ si se wi want fɔ kech dɛn skul pikin dɛn yɔŋ, dɛn wan dɛn we smɔl, we yɔŋ. Wi want fɔ mek shɔ se wi bring dɛn kam very closer to di polis ɛn lɛ wi bigin tich dɛn wetin na di wok ɔf di polis. Tɛm go de, wi go bring dɛn kam to police headquarters. Wi tek dɛn tru sɔm dipatmɛnt, sɔm ɔf di jɔb dɛn we dɛn de du. Lɛ dɛn bigin gɛt da kayn ɔf orientation so dat dɛn go tek am to dɛn perɛnt ɛn tray fɔ chenj di perception we dɛn perɛnt dɛn gɛt. So we di perɛnt go se, "A, a nɔ lɛk polis." "E, papa, a yusɛf kam na skul tide, na ɔl kam tek lɔnch, yu kam ple bɔl wit wi, yu kam mek ple wit wi." So dɛn go bigin fɔ, dɛnsɛf go ebul fɔ ɛp fɔ lɛ dɛn ebul fɔ transfɔm di kayn mindset we dɛn pipul dɛn gɛt. Bɔt wisɛf sɛf sɛf, yu nɔ de ɛva du sɔntin if yu we de insay nɔ rɛdi fɔ du am yet. So di IGP de tek di chalenj fɔ mek shɔ se within di polis, wi tray fɔ muv dɛn away frɔm da kayn ɔf tink we dɛn bin gɛt se, mi na masta, mi a fɔ du dis, a fɔ du dat. Nɔ, mi na staf. So ɔl those stops, ɔl those things that even in terms of training, wi jɔs invayt pipul dɛn frɔm di National Institute of Police Studies in Nigeria. They are here fɔ kam tren wi strategic officers, from chief superintendent, assistant commissioner, commissioner ɛn AIG. Naw wi de na Bintumani. Misɛf na wan ɔf di facilitators bikɔs mi bin dɔn go tren na Nigeria de, ɛn naw tu ɔf dɛn kam, di profɛsa ɛn wi we bin dɔn go tren de fɔ mek wi mek shɔ se wi bigin fɔ pas ɔn dis mɛsej of moving away from a force to a police service. So, ACP Braimah Kamara, in all of this, in una yon maynd, una tink se changing or transiting from a force to a service go rili kɛr ɔl dɛn positive impact ya, I mean, among di polis dɛn? Yɛs, yu no, sɔm chenj, ɛni kayn we yu luk at am, sɔm pipul ɔlwez de resist. I tɛn fɔ bi resistant to change. Bɔt sɔm pipul biliv se di tɛm dɔn let naw. Nɔ, i nɔ let. Really speak to reality. Nɔ, i nɔ let yet. Dat we yu nɔ tek stɛps, yu go se i dɔn let. Bɔt naw dat wi dɔn tek stɛps, lɛk a se, little by little, wi tray fɔ orientate di minds of officers, se, na ya wi bin de o, bɔt naw wi de muv kam na ya. Na smɔl smɔl. Bay di tin dɛn we wi de du in terms of providing them with the capacity and then all other stuff, a shɔ se wi go rich de. Oke, midia, as yu se, na prosɛs we una de ɔn, ɛn Radio Democracy go kɔntinyu fɔ ripɔt ɔn da prosɛs de as Salone Polis de muv from a force to a service, aw di prosɛs de wok ɛn di chenj dɛn we i go bring. Bɔt yu de na di studio fɔ kam tɔk bɔt di alleged murder of wan Sia Kamara, we aligeshɔn de biɛn tɛm se na in bɔyfrɛn bit am we lid to in day wan, ɛn di polis bin dɔn stat di invɛstigeshɔn fɔ seka dis kes. Wetin na di letɛst ɔn dis, Braimah Kamara? Yɛs, a wan se di date of incident we na di tɛm we di tin apin, we bay wi rɛkɔd na August 13, Tuesday. Ɛn so wetin wi dɔn de du, wi gɛt di rispɔnsibiliti fɔ kɔndɔkt investigations, fɔ lɛ wi unravel di truth, fɔ lɛ wi probe into the issues, so that at the end of it all, wi go ebul fil wit wetin bin rili apin, ɔ wetin apin ɔ we nɔ apin. Bikɔs wi gɛt a very big responsibility. Taking a matter to court nɔto child's play. Yu gɛt so mɔch tin fɔ du. Di ɔda pɔsin, yu go gɛt fɔ gɛt a lɔya. So lɔt ɔf agyumɛnt go gɛt fɔ kam in. So yu gɛt fɔ mek shɔ se yu du yu wok thoroughly. Bɔt as a kin se, Sia Fatu Kamara, we na 28 years, i de wok na Freetown City Council. Yu no, wi bin dɔn de investigate di kes, ɛn di kes stil wi de investigate am. Bɔt fɔ naw, wi go tag am se na alleged homicide. Wi go yuz di wɔd murder naw, it's like wi dɔn chaj. Wi nɔ chaj yet. Oke. Homicide na we, allegedly se, homicide by definition na we an individual kil anɔda individual. Oke. Ɔndastand? So na dat wi de luk at fɔ naw. Ɔndastand? So at the end of it all, if wi disayd naw se wi de chaj, Law Officers Department go tɛl yu wetin wi de chaj ɔn, wɛda wi chaj ɔn murder, wi chaj ɔn manslaughter, ɔ ɔl di ɔda kayn ɔfɛns dɛn we related, as the case may be. Bɔt as wi de spik, a want fɔ se di investigation, wi ɔn wi yon pat, wi dɔn kɔmplit am. Kɔmplit am in the sense, wi dɔn du ɔl di statement taking, ɔl infɔmeshɔn we wi fit so fɔ source, wi dɔn source am. Ɛn to a point we wi dɔn tek di fayl to di Law Officers Department las wik Frayde. Bɔt Law Officers Department dɛnsɛf gɛt rispɔnsibiliti. Dɛn yon pat we dɛn gɛt fɔ ple na fɔ luk at di fayl we di polis, di docket, sɔmtɛm dɛn de kɔl am docket. Luk at di fayl we di polis tek to dɛn, peruse ɔl di stetmɛnt, peruse di fakt we de bifo dɛn, yu no, ɛn dɛn dɛn mek a determination, bikɔs ɛvritin we dɛn de du, dɛn ɔlwez de mek shɔ se, e, if wi gɛt fɔ chaj ɛni ɔfɛns, wi gɛt fɔ si se di ingridiɛnt dɛn, yu ɔndastand? Di ɛlimɛnt we kɔnstityut dat ɔfɛns, lɛ wi mek shɔ se wi chɛk dɛn prɔpali bifo wi disayd se na dis ɔfɛns fɔ chaj fɔ, ɔ na dat ɔfɛns fɔ chaj fɔ. So dɛn go luk at di fayl, if dɛn si se sɔm eria dɛn de we wi fil se yu nid to ɔlso fɔ go tidy ɔp, I mean, wi go tidy am ɔp. Ɛn wan eria we dɛn bin se wi stil nid fɔ tidy ɔp, wi dɔn du da wan de we gɛt fɔ du wit di nɔs, wan nɔs, Umu Daniela Kamara, we na di pɔsin we di sɔspɛkt bin kɔl dat mɔnin arawnd 7 o'clock mɔnin, bitwin 7 o'clock ɛn 7, 10 afta 7, fɔ se dɛn de kam ɔspitul ɛn gɛt ishu we gɛt fɔ du sɔmbɔdi we dɛn se i nɔ de fil wɛl ɔ i day, as the case may be. Bɔt bay di tɛm i de go de, i bin dɔn ɔf naw. Yu ɔndastand? So wi bin nid fɔ gɛt da ledi stetmɛnt bikɔs i bin vɛri nɛsisɛri. So wi dɔn du ɔl da wan de. So hopefully, a de tɛl yu, bitwin tide, tumara ɛn nɛks tumara, da mata de go go na kɔt. So in dis kes, aw yu de diskrayb dis sityueshɔn? Ɛvribɔdi gɛt aw dɛn de kɔl am, strangle, murder and all of that. During una process of investigation, wetin na di bɛst wɔd fɔ diskrayb dis ledi in sityueshɔn we bifɔl am? Wi de luk at possible homicide. Oke. Dat di dɛt, wi de luk at am se di dɛt nɔ nachural. Ɔndastand? So na in mek wi de du ɔl wi probing dɛn fɔ mek shɔ se wi bi shɔ ɔf wetin wi de se. If wi dɔn se di dɛt nɔ nachural, if yu se i nɔ nachural, na dat yu de investigate, dɛn it means yu gɛt fɔ mek shɔ se yu source di required fact we yu go fɔ go convert to evidence na kɔt. So na dat wi de investigate. Wi se wi de investigate se di dɛt nɔ nachural ɛn na possible homicide. Oke, so in dɛn kayn sityueshɔn ya, I mean, apart from dis patikyula ledi in kes, ɛni ɔda kes de at una dɛsk of such similar situation we una de investigate? Wɛl, i go pɔsibul, bɔt i pɔsibul se a nɔ gɛt di brif bifo a de kam, so a nɔ go ebul fɔ, bɔt i go pɔsibul. Oke, kɔntinyu. Kɔntinyu fɔ de wit wi. Dat na di ACP na di Salone Police, Braimah Kamara, we bin de gi current update bɔt di investigation we dɛn de du fɔseka wan yɔŋ ledi, Sia Kamara, we bin day. Ɛn i de ɛksplen bɔt di current situation. Dɛn naw wi de kam bak to yu as di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Musa? Mentioned insay di program dis mɔnin, wi gɛt di head of police media, we na Assistant Commissioner of Police, Braimah Kamara, we de gi update on di late Sia Kamara in day wan, we akɔdin to dat na homicide, ɛn ɔlso naw wi want fɔ wɛlkɔm wi ɔda studio guest na di studio, we na Richard Silva. Gud mɔnin, wɛlkɔm to di program Good Morning Salone. Yeah, good morning, viewers. Good morning, listeners. Yɛs, wi de kam luk at di unofficial political activities na di SLPP.